Bismillahirrahmanirrahim. Dayn ha manga kalagguan sin magpanuntut ilmu', manga kakasi, kiyaulungan kamu sin Allah. Amu in biya' ha ini hantang manaw kaw dayn ha way mu, dayn ha kiyabutangan mu, harap tudju madtu pa tampat sin pagpapangadjian mu. In kalagguan niya, manga kiyaulungan sin Allah, kiyabayta' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, manga kakasi, in tiyap-tiyap amu in labayan ta, sibu' da in kabatu-batuhan, in manga buhangin, in manga kakahuy-kahuyan ini, in manga katumbu-tumbuhan, in da ini labayan ta ini, ini in manga sagbut ini, mangayu' ini kaymu kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan sin labayan mu yaun sumaksi' kaymu, sarta' nangangayu' kaampunan pa Allah kaymu, bang kaw miyanaw dayn ha way tudju pa tampat sin pagtuntutan ilmu'. Ha bang mayan in niyat sin pangatayan miyuntul iban kimugdan pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, iban pamandu' pa sunnah sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, amu yan, in dayn ha manga hikarihil ku kaniyu maniyu'-tiyu' patumtum, manga kiyaulungan sin Allah. Amu pa kay isab in labayan ta na ini katan, hindi mangayu' ampun kaymu pa Allahu Ta'ala. Amu in mangayu' sila pa Tuhan kaampunan para kaymu. Sabab sin amu kalagguan sin hinang mu himasil nanuntut ilmu' sin Tuhan Rabbul Alamin. Na sambil laung sin Nabi alayhi salatu wassalam, hut, amu in ista' dakula', ista' kaumbu laung sin katu'. Amu in yaun ha lawm dagat, mangayu' da kaampunan pa Allahu Ta'ala kaymu. Allahu Akbar.